Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu governu tau atensaun ba kondisaun estrada, eletrisidade, inklui mós iha munisípiu sira. Asaun ne'e hato'o husi xefe bankada KHUNTO, deputada Olinda Guterres, ba STL, sesta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Ami luga tiru ibu matan povu nian. Ami tuur iha ne'e, atu ko'alia kona-ba sira-nia direitu duni. Mas dala barak dala wa'in ha'u hasa'e, hasa'e povu liuliu, povu lokolok ha'u rasik la'o. To'o agora fiu sira seidauk koñese saida mak fiu. Fiu de'it sira seidauk koñese. Ha'u foti. Ne'ebé ha'u só hatete de'it hanesan ne'e. Ita koligasaun hamutuk, maibé KHUNTO nia hakarak ne'e konsellu. Hakarak haree povu. KHUNTO ita koligasaun, ita ukun hamutuk, ita plataforma, maibé KHUNTO nia hakarak ne'e, tenke hakarak povu nia moris ne'e tenke la'o ba oin. Ita atu bá hato'o ba sé? Hato'o ba fatin ne'ebá atu hato'o duni. Fatin parlamentu ne'ebá atu hato'o duni. Povu nia aspirasaun, povu nia hakarak, povu nia direitu ba iha parlamentu ne'e. Maibé to'o agora de'it ne'e, bee mós laiha, bee mós seidauk iha, eletrisidade barak mós seidauk iha. Sé mak dehan estrada de'it mós loloos, loloos ne'e. Sira obras públikas ne'e tenke la uluk ne'e. Antes de saida aprova orsamentu iha Parlamentu Nasionál, sira tenke bá identifika fatin ne'ebé maka risku. Agora, aprova tiha orsamentu, agora kalau misalnya itu berarti ita triste kuandu ita-nia povu sira lori sira-nia ai-han ba, para troka ba vila, sira la'o dook, kareta laiha, motór iha, maibé labele, estrada ladi'ak, ne'ebé ha'u hanoin, povu ninia be halerik ne'e. Nia hateten nu'udar reprezentante povu sempre hato'o preokupasaun povu nian kada plenária atu nune'e governu bele kria kondisaun. Nia dehan, loloos Ministériu Obras Públiku tenke haree ba kestaun hirak ne'e, tanba kada tinan aprova Orsamentu Jerál Estadu atu hodi haree ba kondisaun povu. Maibé triste tebes tanba terrenu haree kondisaun povu balun seidauk asesu eletrisidade, bee moos no estrada. Tanba ne'e deputada Olinda Guterres husu ba governu liuliu Ministériu Obras Públiku atu uza Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 hodi kria kondisaun ba povu sira iha munisípiu. Guilhermina Franco, STL News.